Lo mqhudelwano ungena osukwini lwesine namuhla njengoba amaqembu ezinkehli etholene phezulu eLimpopo. Lo mqhudelwano ubandakanya amaqembu avela emazweni omhlaba nasezwenikazi i-Afrika. Ibhola ngiyalithanda kakhulu because ngidlale ngisamncane kakhulu, ngineminyaka ewu-6 years ngidlala emgwaqeni. Abukeli bayakuthanda kakhulu. Nami ngiyabathanda, ngiyabathanda. Phatheka kabuhlungu nje ukuthi siluzile iluza, ngiyijwayele, siyaqala ukuluza nje. Kanti abanye kade baqala ukuzibandakanya nebhola lezinyawo. Ukapteni weqembu laseMelika uthi bakujabulela ukuba kuleli. This is a beautiful country. We've loved every minute. The people are so friendly. We've enjoyed the food. We're trying to learn the song, Sho So Solam. Oh, Shosholoza. Yeah, that one. Shosholoza. Izifundazwe zimelelekile kule midlalo kanti nokwesekelana kusezingeni eliphezulu kulezi zinkehli. Umdlalo wanamuhla unqotshwe yiqembu laseMpumalanga eMbombela. Namuhla bekuyimidlalo eyandulela wamanqamu.